Zlatko, na Goro Peco, votlino kralja Matjaža, pa na Rezmanov slap. Super bo, ostanite z nami. So I got to the first on the list with a pain in my heart. No matter what I'll do, I try not to fall apart. I can see you in V Črni zavijamo proti Koprivni, tam pa desno proti Topli do vhoda v bivši rudnik. It's a long way down, but I feel alive. Midva sva zdaj pri vhodu v rudnik parkirala, zdaj pa naprej, mimo votline kralja Matjaža, mimo doma na Peci, čez malo Peco na Peco, markirana pot. Moment I can't forget, but everyone seemed to let go of integrity and pride. And she's of a better deal. Na začetku se nekaj časa lovimo med gozdnim vlakom pa gozdno cesto, pa kaj enkrat pridemo na gozdno pot, pa nimamo več kaj faliti. What can we do to make it right? Hesitation coming around again. Termination of all that we could have been. In a world where no one bothers. Del te poti, po kateri zdaj hodva, se reče Zajčja peč. And ignore the dreams of others, but nothing to lose. We struggle against the odds, and no one is helping us to make. Midva sva že na razgledni točki pod malo Peco, zdaj gremo pa še pogledati, če je Matjaž že vstal. There's a feeling I can't Do votline moramo za enih dobrih 5 minut zaviti iz naše smeri. Will we ever live again? There's so many things that should have been. Ugotavljam, da bova kar tukaj pomalcala, po moje manj gužve, kot gor pri domu. Termination of all that we could have been. In a world where no one bothers, it is hard to believe in the truth and ignore the dreams of others, but nothing to lose. Tukaj na razpotju se moramo pa odločiti, ali bomo šli bolj direktno na Peco, lahko gremo seveda tudi po plezalni, midva ne morava, ali pa desno čez Miheljo Peco. Midva sva se danes odločila, da bova šla desno. Termination of all that we might have been. Mihelja Peca. Lušten pled za malo posonče vse. Tole bova pa izkoristila. Zadnje jesenske dni. I think I'm lost. Hesitation coming around again. Kakšna fajna ravnina, tle bi lahko pa skoraj fuzbal igrali. Joj, pa tudi hit konc. Pa sva že na vrh Pece, ali Kordeževe glave. Kdor ve, za kva se reče Kordeževa glava, naj komentira spodaj. Jaz nimam pojma. There's a heavy load upon my back, no way to throw it off. For a second I believe it's gone. I'm just a fool out of luck. Standing on the open
Vrh pece je osvojen, zdaj pa šibava nazaj čez Knepsovo sedlo. Pot je ful luštna, ful zanimiva, tako da stay tuned. There are times when Knepsovo sedlo. Kaj sva pa želih tukaj, pa seveda ne smeva spustiti ful lepega zatočišča pod Knepsovim sedlom. can't get the final word. Standing on the open road. Ta pot nas pa vodi čez špičasto peč. Till the end of the world. Nisem nič povedal, kaj vse se vidi iz pece, ki je ful lep razgled. V glavnem, Raduha, Olševa, poglejte si na en filmček, že mava, na Raduhova še pa šla, pa Istrica, mava tudi že filmček, Kamniško-Savinjske Alpe, skozi od Brane do Grintovca, tudi Storžič se vidi, tudi Karavank in pol še naprej. Ful lepi razgledi. Amazing. You wanna do right by me. You know we are facing. You wanna do right by you. Call it amazing. Edin, ko pridemo do teh gozdnih vlak, ki so naknadno narejene, je treba malo je pač treba spremljati, kje pot odsep oziroma gledati, kje so markacije pa puščice za ta prav pot. 'Cause it's you that I miss. We were headed for greatness. Nisem nič povedal, da na peco vod ogromno enih poti, od enostavnih, po katerih sva midva danes hodila, do ultra plezalnih in vse vmes, tako da si sami izberite, kjero hočete iti. Ne me baseti, Karželj, in to čisto poti. Karželjni so v Sloveniji zaščiteni, zato smo ga tudi midva pustila, naj raste, naj spušča trose. Midva sva že pri avtomobilu, pot od Knepsovega sedla je bolj strma, bolj naravnost in je tudi temu primerno hitrejša. Govorim in za gor in za dol. Ker pa na Koroškem niso samo gore pa hribi, gremo pa zdaj pogledati še na malo manj znan Rezmanov slap. Da vidimo. Pot do Rezmanovega slapa ni niti markirana, niti shojena, niti znana. Še sam slap je bolj malo znan, je pa ful lep, tako da se splača pogledati. I start to lose control. A lot of weakness. I never Kaj je to štorovke? I held it all inside. It don't even matter now. I wanna leave it all behind. It's all or nothing now. But each time I talk to you, I wanna crawl out of my skin with nowhere left to go. Tukaj čisto v bližini se nahaja tudi Božičev slap, ampak sem prepričan, da je suh in sploh ne bom šel pogledat, pa tudi malo na krak sva izcajtom. Naslednjič. Nothing more to give, purely negative. Kot vedno je bil tudi tokrat ful lep izlet, the best je bilo, vreme sva imela dobesedno čist poleten. Malo je dron heca, vidim, da ga mogo dati na servis, ampak upam, da je še vse enkaj ratal. Tako da ja, fajn sva se imela, upam, da vi tudi. Še rek si pozdravil, a ne? Ja, čau, bao. Se vidimo drug teden. Čau.